Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tupe aemaise Matagaluega uma a le tatou Malo e tusa ai ma le tatou Tala o le Tupe. Ia ma e matua lagolagoina e le itumalo o Faleata 4 le tatou Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Maota. Lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, na o sina faamaninoga lava mai lau Afioga i se taimi e te tali mai ai, po o le a le mea lea e to'a ai le tofiga o le sui tamaitai o le itumalo lenei o Faleata 4. Ou te iloa e i ai le taimi lea na tulai mai ai i le taimi foi o faiga palota laiti lea sa i ai nei, lea sa tau fai ai si faavesivesi foi o le matou itumalo lea na savalia mai ai e le isi pitonuu lea e i o i Puipaa lou ofisa e manao e fai se latou sui tamaitai, fai foi se latou pulenuu ma uma nisi mea. Ma e fia fofogaina lau Afioga i le Tamaitai Minisita i lenei taeao, o a uma faafitauli sa tulai mai i le afioaga o Ale ma Ulu ma o la aiga ma le Gafa o Aatoe ma le itulua o Satunumafono ma le Tofa i le Vaaulu, lea ua toe foi lava le vai i le mea na tafe ai, toe feiloai le nuu ma lo outou agai lelei, ma e tasi lava le sui tamaitai. Ma ua uma foi ona momoli atu i lau Afioga ma le tou Ofisa le tusi ua saini ai le Komiti lea e i ai nei, ae o lo o to'a mai i ina, mai ia Oketopa na gata ai le sui tamaitai, ia o lea e oo mai lava i le taimi lenei e le i toe… ona o lea e fia maua mai se faaaliga mai le ofisa o lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Lau Afioga i le Minisita lau Afioga Toeolesulusulu, o lea lava ou te faatali i le mataupu lea i le resitala o fanua. O le a le mea ua oo i ai mea ia e le fetaui le mea lea o le totogi o fanua ae o atu tagata i o ae fai mai le tou ofisa e le mafai ona fai ona e le o ni fanua faa-Samoa fanua ia mo freehold. O le a le mea ua faapenei ai ona fai tatou mea? Faasao mai le mea. Afai e freehold, freehold. E faapefea ona fai ni Tulafono e fa… La e manino lava le tatou Faavae, e le mafai ona faaliliu faaleaganuu se fanua freehold. E le mafai foi ona faa-freehold se fanua faaleaganuu. Ae faapefea ona fai nei Tulafono faavalevalea faapenei? Faasao mai le mea ma aumai sao e le valea tagata nei. O lea e faatali le matou itumalo. Ua fia fanua la ua uma ona totogi ae o atu i o i lou ofisa ae fai mai e le mafai ona fai le deed ona o le fanua lea e le o se fanua faa-Samoa. Lea foi o le a alu atu lenei tausaga ua uma atu lena tausaga, tulai mai foi le afioga ia Leatinuu ia fai mai ua… Ia lea foi ua lafo atu ia oe o lea ua ia oe le SLC, a o lenei lava o le a toso atu lava. Fai nei i le taimi lenei. We need it. Faamolemole lau Afioga. Leaga ua tupe mea, ua uma ona totogi fanua, ua uma ona saini feagaiga, ua uma ona aumai, a o lea e le o faatinoina. Mananao tagata e fia atinae. Ua ou iloa o le nuu lea o au, o le nuu e atinae tagata e mananao e fai latou mea e ave fanua i le bank e loan mai tupe e atinae ai le aiga ma togitogi mea faapena. Ia, lau Afioga. Lau Afioga i le Ia malie Fofoga le Fetalai. sui usufono mamalu, ua faafofoga lava le Maota i lou le fiafia i lea tulaga, ae se i tulai mai lau Afioga i le Minisita se i tau faatoamalie ai le igoamatua. Ia, faafetai atu i le Igoamatua po o le Afioga i le sui usufono o Faleata e tusa ai foi o le faafesili. Ia e faamalie atu, e pei lava ona avatu foi se tali auiliili i le faaaliga muamua i le tatou Tala o le Tupe ia Iuni, ia o le taimi nei o lo o faataoto se se legal advice mai le tatou Ofisa o le Loia Sili, ona e moni le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. O le Tulafono lea e i ai e le mafai ona transfer eleele ona toe convert lea as customary land. O le vaega lea na ala ai ona taofi e le Matagaluega, ona o nisi foi o fuafuaga sa i ai i lea vaitau, lea na taumafai ai e fai le vaega lea ae le fetaui i tatou Tulafono. Ia o le taimi nei pei ona silafia o lea ua i lalo o lau vaavaaiga, o eleele uma ia o le SLC ma le Esetete Tausi ma eleele o le tatou Malo. O le galuega muamua la lea e tau faatino, o le toe reconcile lelei o Tulafono nei, ina ia faataua pea le vaega lea o le faafoi o eleele faale-Malo, ia po o le a le auala e tatau ona faafoi ai, ia pe afai e faafoi faa-customary, e le tatau ona faataua. Ae a faafoi faa-freehold, ia o le auala la lea o lea e i ai le Tulafono. Ae pei o le confusion lea o lea sa i ai i le taimi muamua ona ua faaaoga mai se tasi o vaega o le Tulafono o le LTC lea na sui, a o le Tulafono lava ia o le resitalaina o fanua, o lea na le mafai ai ona faaaoga le vaega lea. O le taimi nei o lo o tapena pea i ai, atonu e talosaga atu i le tama matua, e tatau ona oo atu ia Iuni ua maea ona fai uma nei galuega ina ia faatulaga lelei ai. Ae malo le onosai, o lea e tau faasaosao atu nai isi o tatou vaega tuai. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le fia faasaoina o le taimi o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia malie se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. E momoli atu le faafetai tele i le Afioga i le sui usufono o Faleata 4. Ia masalo mo lou silafia e i ai lava nai faafitauli i taimi foi sa tatou faafeagai ai. Ia lea la ua fai le reshuffle ma avatu i le Afioga i le Minisita o i ai, e i ai fanua ua faatau faatolu, e i ai foi fanua ua uma ona aumai le lipoti sa tuuina atu i le tou alaalafaga, ae fai le asiasiga e le o ni tagata Toamua. Ia lea foi la sa toe avatu ai i lau Afioga e toe faatino mai nai galuega ia, ae toeitiiti lava uma ae avatu loa. Ia masalo o lea ua taatia i le aotelega e tatau ona taatia ai le mea foi sa faatuai ai i lena vaitaimi. A o le mea sili o lea ua oo mai lou finagalo, ia taatia atu i le Afioga i le Minisita o lo o i ai i le taimi lenei. Faafetai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. E taua lava le finagalo o le sui usufono, leaga o mataupu tau eleele. Na foai lisi le mataupu agai le 200 eka a Fuailoloo Mulifanua. O le mea tonu lava lea e saunoa i ai le sui usufono, o fanua freehold ae o le a ave faaleaganuu. E leai se Tulafono. O le upu sao lena pei o le mea lea na tupu i Vailele, lea e tupu ai nei le vevesi o le mea lea e le o mautonu i le taimi lenei. Ioe. Ma Vaitele foi. O le mea la lea le sui usufono, onosai mai. Ua uma ona foai e le Malo eleele ona taumafai lea e liliu faaleaganuu freehold. E le mafai, e le o i ai se Tulafono. O lea la e tau faatulaga tonu le mea tonu lava lea e te saunoa i ai. Afai e ave faa-freehold, stay as freehold. Afai o fanua faaleaganuu, stay as customary land. O le mea la lea e taua le finagalo o le sui usufono, leaga o lea na tupu nei i Vailele, o la e foi ua tupu i Vaitele. E avatu fanua i le faaleaganuu ae o tagata faatau. A lea e mafiafia ai le faafitauli i Vailele ma Letogo. E le o le mafuaaga lena o le naunau o le Malo e ave eleele e atiae ai tagata, ia ae o atu fai faataugafanua a nisi, a o nisi tagata e le o ni tagata moi o le nuu. O le mea lea le sui usufono mamalu leaga o lea e te augani mai foi i lou itumalo, a o lea e tau faasaosao atu e le Malo le tele o le anoanoai o foai na fai ae leai ni Tulafono e faatino ai. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua faamalieina, o lea foi ua talanoa mai le Afioga i le Minisita o lea ua faagasolo ala o le Tulafono. Ia o i ina tonu lava tatou te mulimulitai i ai e tusa o ala o le Tulafono. Ia o le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia faamaea maia lau saunoaga. Ia o lea e le i taitai lou taimi, saunoa mai. tatou see ese ma le mataupu lea. Pau lava le auala sao e fai ai le mea lea, leai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, o lea e te saunoa mai e leai se Tulafono. Ua uma ona fai le Tulafono, na fai i le 2010. Toe silasila lelei i ai, e tatau ona aveese le Tulafono lea. Na fai e le faigamalo lea a matou le Tulafono lea e ave ai le fanua lea faa-freehold, lea e afio mai le Minisita. E faapefea ona leai se Tulafono? O la e i ai le Tulafono ua uma ona pasi i le 2010, aveese le Tulafono lena. O le uiga lena, pau lava lena o le solution o le mataupu lea, aveese le Tulafono ma ua feteenai ma le Faavae. O la e manino lava le tatou Faavae. O le a le mea e ala ai ona soli le Faavae? A e iloa o le Tulafono e feteenai ma le Faavae, aua le faia, faaaogasese ai le nuu 2/3. Ou te fesoasoani atu i le sui usufono mamalu. Ia, e tele lava auala e faatino ai ia mea. O le mea lea, e alofa foi i le naunau mai, ae o lo o faagasolo foi galuega a le tatou Malo Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faamalulu atu, o le mea lea, taatia pea o lo o i ai pea. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai na o se faufautua atu ma tuualalo atu i le Afioga i le Sui Minisita. A toe avavau mai ma faasaga agai o i le aualii le la, aua e te faasaga mai ia matou. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia faasaoina le taimi o le... E te agai i o i le... E agai i le uso ia Faleata. O Vaimauga o Faleata e uso. E matau i lenei taeao e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E matau atu i le Maota i le usitaia o Tulafono sa e malele ai ananafi o ofouli uma. Ae matau i le sui usufono talu ona alu ese atu nei vaega ua le usitai i lona laei. Sina mea e fia faamalamalama o le saunoaga a le sui usufono, aveese nei Tulafono faavalevalea. Popole tele le sui usufono o le Vaimauga. O mea e pasia atu i inei e mamalu ma tatou faamamaluina. O ai lava na pasia Tulafono i le Maota lenei? Ae matau lava i lenei taeao, ia ua siisii lava le sa o le sui usufono nei. Talu ona alu ese atu ua ese le faalogo lea ua i ai, aemaise o le tiga e oo i taliga o lea e pei e tua. O le taimi sa matou i ai e le faapea le siisii. Ia ae pei e fou i le faalogo i lenei taeao talu ai le le usitai lea. Ia lea la ua faalogologo le Maota i lenei taeao. O le Tulafono leaga o lea foi e aafia ai matou, e moni e avatu faaleaganuu, ae mafai lava ona resitala ma penefiti ai foi nisi o si o matou itumalo. E pei o le agaga lena o lea sa matou i ai lava i le Tulafono pe avatu lava eleele faa-freehold land, ia e pule lava matou. Ae uma anefoga, ua eleele faaleaganuu, ona o le popolega ina ne i faatau la, po o le tulaga tonu lava lena. E pei e… ae lelei lava le tuu atu pea i lalo i tulaga faaleaganuu, ia aua ne i aafia ai le tulaga lea o le alu atu pito i luma le Saina, ae pito i tua le tagata Samoa. Ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo Lau faafetai. Afioga i le Fofoga Fetalai e E agai i fea faamalulu lau atu i le sui faasea? usufono. Ia lea ou te fia… Ia, leai se i fesoasoani pea i le Sui Taitai, leaga o le mea foi lea na vevesi ai ananafi. E te agai i le sui usufono la e saunoa ae faatatau i le faauilavea a le Malo. O le mea lena o lea e popole ai le Nofoa e vevesi ai tatou ma umi ai tatou… Ia o le mea lava lea o lea ou te popole ai, o le mea lea na tulai mai ananafi e mafua mai foi ia oe le Sui Taitai. O le mea lea, ia… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se malie lou finagalo, a o la e foi e tali i o ae agai mai ia maua. O le a la le sao o E lea i ai mea? le taimi o le Taitai o le Itu Agai, e i ai le taimi, e i ai le taimi e tulai Ae ai. ala ona ou fia tali i le Tulafono lea e saunoa ai le sui usufono. Afai o lou finagalo lea. Ioe, malie maia. Aua leaga e sao na pasia le Tulafono i le 2010, a o ma nonofo ai ma Olo i i ma Laauli ma le vaega uma. Pito leotele lava le ioe a Olo na ioe ai i le pasiga o le Tulafono. Lelei, ia e fesoasoani foi i le sui usufono, e sao foi le fautuaga a le Vaimauga 1. So o se Tulafono lava e pasia e le Maota tatou te faaaloalogia uma. O le mea lea e faamanatu atu pea i le sui usufono mamalu aemaise foi le paia o le Palemene, ia o a le tatou silasila i lenei vaitau, ia e faapena, o le tiute lena o tatou o sui usufono tatou te faaaloalogia uma tatou Tulafono fai, ae o lo o i ai le avanoa e tapena ai mo se isi taimi. Ia pei o le tulaga lea e fesoasoani atu ai i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, lea ou te tulai atu e i e ai lou momoli atu le taimi lau faamalo Afioga. i lau Afioga. E taua tele lau faaaliga lea na aumai. Afai e finagalo le Malo i inei e sui le Tulafono, ona aumai lea o le teuteuga e sui. Ae a pasia loa e le Palemene se Tulafono, so o se sui usufono lava e tu ae i i e tautala e faaleaga le Tulafono, ua contempt of Parliament. O lea la e sao ai lau Afioga. O lea la ou te tu atu e faamalo atu ia te oe. Malo faafetai. Ia, e faapena lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou see ese ma le mataupu lea. A o le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e faapea so o se sui usufono e tautala i le Tulafono o le contempt of Parliament, e leai se mea faapena. Malie ia le sui usufono mamalu, fautuaga lava mo le agai i luma. Ae ua lelei lau Afioga, ou te usitai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae o le a taumafai atu. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Olo, na e saunoa mai i le tausaga lea na tea nei i le auala foi lea o taloto a si ou itumalo. Ia e toe faamanatu atu, i ina i Safune ma Toamua ma si ou nuu lea o Saina. Taoto atu pea i lau polokalame lau Afioga i le Minisita. Ia, aua ou te le iloa po o ai e faia auala ia aua o lea foi na ou fai atu ia oe ae fai mai, afai o ni auala o la e i ai fanua ia e faatau i le poloka lea i uta i Toamua uta foi lea na vaevae, ia o lona uiga e tatau ona fai e le SLC. Ia ma le isi mea, ua manaia foi o lea e faalogologo mai le Minisita o le SLC, se i alofa ifo i auala ia i Toamua uta i le maintenance o auala, ua matua omoomo, tau le mafai ona o taavale a tagata ma o la e totogi fanua la. Faamolemole lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Minisita o le Siosiomaga. Faafetai ona o lea ua lagaina le faiga o auala i fanua. Ia tasi lea vaega o lea e pei ona avatu ai foi se vaivaiga muamua, o le tapenaga lea e tatau ona, lea o lo o faatinoina nei e le Matagaluega, ona o vaega ia o eleele e faatauaina o ai lava e fai lana subdivision ona o ia e i ai le faiga o le auala. Ae a maea ona tuu loa lea, a public road loa ona faamatuu lea e le tatou MWTI, le LTA latou te vaaia. A o le mea ua matauina, o le tele ia o tatou auala pei ona saunoa foi i ai i subdivisions ua fai ae le faia faalelei auala e land owners. E le gata la o fanua o le Malo, fanua i lalo o le SLC, o le Esetete Tausi, ae tele foi o nisi o tatou Ekalesia, o i latou ua faatau o latou fanua. O le ala lea ua ala ai ona tele foi aafiaga o feagai ai ma le tatou atunuu, e le gata o le aafiaga o alavai ua oso i luga o auala ma fale o aiga, ona o le le lelei faatino i le amatalia o nei vaega. O lo o faapea la, tasi lenei o vaega o lo o faataua i le tatou Land Policy o lo o tapena i inei aemaise le tatou faatauaina o fuaga o fanua ma le faataotoga o atinae e ao i so o se taimi e fua ai fanua ma faatauina. Faafetai. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu, toe 2 minute. Faafetai lava i lau Afioga i le Minisita le tali faaaloalo mai i le… Lau Afioga i le Minisita o Tulafono o Faiga Palota, tele lava taimi ou te laga ai lava le mataupu lea ma tuualalo atu lenei itumalo. O lea o le a alo atu le toe teuteuina o le Tulafono o Faiga Palota aemaise le fetuunaiga foi o tuaoi. O le tatalo lava a lou ia sui usufono i lou au lava ia lea taumafai atu pe a tusa ai ma se finagalo o le tatou Malo, ina ia allocate se vaegatupe e fai ai le faalauiloa a sui tauva. Ona i le taimi lea o le faiga palota, o lea tatou te solia lava le Tulafono i manaoga o tatou tagata palota. E leai se isi o tatou e sao mai ai i le mea lena. O la e te alofa i ai i le augani mai foi o nai ou tagata i se fesoasoani, o la e ave i ai le fesoasoani a o la e solitulafono. A o lau talosaga i lau Afioga i le Minisita, o le Tulafono tonu lava lea e tatau ona faataatia e avagalima ai le sui usufono i mea uma ia i manaoga o lona itumalo. Aua a e vaai i ai i le tele o sui usufono ia na pauu i le $10 pepa sikaleki i na vaitaimi. Ia ua oo mai foi i nei vaitaimi ua Ua ese foi le aluga lea ua i ai, ua ese foi le tulai mai o mataupu e avatu i le Faamasinoga ma le faaliliuina foi e le Faamasinoga o tupe nei tai $10,000 tai fia afe ma na, ae la e fai mai o le aganuu. Ae o lou au lava manatu o le sui usufono o Faleata 4, pe afai e tefa le tauala i se tofa paia i le Kapeneta ma le tatou faigamalo, ae allocate se at least $50,000 i le sui tauva e fai ai ana faalauiloa ma tali ai manaoga ia o lona itumalo, lipoti i le Komesina o Faiga Palota. Afai e maua oe ua e overspend le tupe lea ua faatulafonoina, ia o i ina e tatau ona molia ai oe. Ia pei o le tuualalo atu lena i lau Afioga i le Minisita, tuu atu i ou tafatafa o lena ua tapena le Tulafono o Faiga Palota, ia pe a tau ane ai se finagalo o le Kapeneta ma le tatou faigamalo. Ia ua tele ina saunoa sui usufono i mea ia o fualaau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa faamolemole. Oi, ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui aemaise foi le Ofisa o Faiga Palota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. O le tulaga o laga e le Afioga i le sui usufono mo Faleata 4, o lo o faatino le galuega a le Matagaluega i le tuufaatasiga o Lipoti uma ia sa agai i ai le iloiloga o le Tulafono o Palota o se tasi o Tulafono taua ia i tatou i le tatou Palemene, ae le gata i lea o le mamalu o le tatou atunuu. Ma e faafetai mo le fautuaga. O mataupu uma sa laga i le Komiti na faia suesuega ma le Komiti a le Palemene, ma e oo mai foi i luma o le tatou Maota le Tulafono. E le faia se faaiuga, se faaiuga mulimuli e fai e le tatou Maota. O le faaaliga lena. A o mataupu uma na laga e sui usufono, o lo o tagai i ai le Matagaluega ma tuufaatasi le Lipoti. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita le tali faaaloalo mai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Faamaea maia le saunoaga ua maea lou taimi. Ia ou te iloa ua tele sui usufono ua saunoa i le tele o mea ia o fualaau faasaina, le aisa ma mea faapena. Ua matua faateteleina lava. Le tatou Kapeneta ma le tatou faigamalo, e tatau ona silasila totoa i ai i se faiga e mafai ona tuufaatasia ai le tatou atunuu atoa aemaise le pulega a alii ma faipule ina ia tutu faatasi. O le tatou atunuu, o si tamai atunuu lava faapea, e fai nei lava le mea iloa nei lava taeao. O la e iloa uma lava mea la e fai ia Samoa atoa. A o le faalavelave, leaga o la e faaufufi. A involve le pulega mamalu a alii ma faipule e lipoti uma mai mea nei ma fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo, ua matua faateteleina lava tulaga o le mea lea o le... Ma le isi mea, e i ai lava lou manatu, e tatau ona avea ma criteria i so o se galuega a le Malo, e faapea foi tatou sui usufono, e tatau ona test uma tatou, drug free. A e malo mai le palota ae test atu oe o la e te ula i mea na, ia aveese lou sui usufono. E te le sau e te faitulafono ae taalo i mea na. I lou au lava lea manatu e le fai ai. E tatau foi ona faapena le aufaigaluega a le Malo, e le tatau ona faigaluega se isi e aafia i ni fualaau faasaina ma mea faapena. Ia, lau Afioga… Ia, faamaea maia le saunoaga lau Afioga i le sui